2. Korinther, Kapitel 1. Paul, na Gott sienen Wellen, Jesus Christus sien Apostel, un Timotäus, ons Broder, aun Gott siene Jemeent en Korinth met aule Heilje, de en gaunz Achaia sent. Mucht Jnod un Fräd von Gott, onsen Voder, un den Harn Jesus Christus met ju sennen. Looft onsen Harn Jesus Christus, sienen Gott un Voder, den erboarmenden Voder un Gott, von däm aule Troost kemmt, de ons en aul onse Trubbels treest, daut wie aundre en äare Trubbels met denselwjen Troost treesten kjennen, dän wie von Gott jekjräajen haben. Dan doano aus Christus siene Lieden en ons Läwen nenrieken, doano kemmt uk sien Troost äwa ons. Wan wie lieden motten, passieet daut doatoo, daut jie jetreest un jerat woaren. Daut es ju uk toom Troost, wuaderch jie en june Lieden, de wie uk derchgonen, staunthauft un jeduldich bliewen. Wie stonen faust en onse Hopninj fa ju, dan wie weeten, soo aus jie ons en onse Lieden biestunden, soo sell jie uk met ons toop jetreest woaren. Breeda, wie wellen ju äwa daut Schwoare, daut ons en Asien troff, nich em Onkloaren loten. Wie worden soo wiet äwa, waut wie en onse ieejne Krauft droagen kunnen, unjadrekjt, daut wie aum Läwen verzöagden, un wie feelden em Hoat aul bestemmt ons Doodesuardeel. Oba dit passieed doarom, daut wie ons nich opp ons selfst, oba opp Gott veloten sullen, de de Doodes oppwakjt. Hee haft ons ut soone Doodesjefoa jerat un woat ons uk wada raden, un wie hopen doaropp, daut hee ons uk wieda raden woat, wäarent jie ons em Jebäd biestonen. Dan woaren väle om onsethaulwen dankboa sennen, daut Gott ons aus Auntwuat opp väle äare Jebäda välmol Jnod bewäsen haft. Wie sent doaropp stolt, daut ons Jewessen ons doaropp Jetieekjnis jeft, daut wie ons en dise Welt un apoat to ju soo oppjefieet haben, aus et Gott sien Heilja ierens tookjemt, un daut nich derch weltliche Weisheit, oba doano aus Gott ons Jnod schonk. Dan wie schriewen ju nuscht, daut jie nich läsen ooda vestonen kjennen. Un wan jie ons nu uk nich gaunz vestonen kjennen, hop ekj doch, daut jie ons aun Jesus Christus sienen Dach vollstendich vestonen woaren, daut jie met ons soo goot kjennen stolt sennen aus wie met ju. Un wiel ekj mie doaran secha sie, wull ekj ju ieescht besieekjen, daut jie kunnen dobbelt jesäajent woaren. Dan ekj plaond, oppem Wajch no Mazedonien bie ju auntohoolen, un soo uk oppem Trigjwajch, om von ju Help to kjrieen fa miene Reis no Judäa. Aus ekj dit plaond, deed ekj daut jlikjjeltich? Ooda, waut ekj plaond, plaond ekj daut no mienem ieejnen Nutzen, daut et bie mie Jo, jo un Nä, nä toojlikj es? Oba soo secha aus Gott tru es, wia ons Wuat aun ju nich Jo un Nä toojlikj. Dan Gott sien Sän, Jesus Christus, de von mie un Silvanus un Timotäus unja ju jeprädicht wort, wia nich Jo un Nä, bie am wia daut Jo. Dan aules, waut Gott vesproaken haft, es bie am Jo. Doaran es ons Amen derch Jesus Christus to Gott siene Veharlichunk. Dan daut es Gott, derch dän wie met ju toop en Christus faust stonen un toom Deenst enjesäajent sent. Hee haft ons uk fa sikj jestampelt un sienen Jeist aus ne Auntoolunk en't Hoat jejäft, de daut secha stalt, waut noch komen saul. Ekj hool Gott doarom aun, mie daut Jetieekjnis to jäwen, daut ekj, om ju to veschoonen, nich wada no Korinth kjeem. Daut es nich, daut wie proowen, äwa junen Gloowen to harschen, oba aun june Freid mettohalpen. Em Gloowen sto jie faust. Kapitel 2. Ekj neem mie väa, ju nich noch emol komen trurich to moaken. Dan wan ekj ju trurich moak, wäa von dee, dän ekj trurich jemoakt hab, es dan jebläwen, mie froo to moaken? Daut ekj soo schreef, wia doawäajen, daut ekj äwa dee nich noch bruck trurich sennen, äwa dee ekj mie freien sull. Ekj haud dit Vetruen en ju aula, daut jie ju met mie metfreien wudden. Dan ekj schreef ju unja Tronen, ut väl Trua un Hoatensangst, nich om ju trurich to moaken, oba daut jie moakjen sullen, woo groot miene Leew fa ju es. Wan irjentwäa Trua veruasoakt haft, dan haft he daut nich mau mie aunjedonen, oba om nich to väl to sajen, ju aula. Oba dise Strof, de he von de Miehrheit jekjräajen haft, es för den Maun genug. Nu sell ji am vergeven un treesten, dat siene Trurigkeit nich so groot woort, dat he dorunner to Grunn geiht. Dorum bedd ik ju, am wedder june Leev to bewiesen. Ik schreev ju ok, om ju op de Proov to stalen, om to sehnen, of ji in allem gehorchsam sent. Wem ji vergeven, dem vergeev ik ok. Un wat ik vergeevt hab, wann dor wat to vergeven wier, dat hab ik in Christus siene Gegenwoort om junethalve gedonen. Dat Satan in siene Lest bi ons nich de Överhand kriggt, denn wi weten goot, wat de em Senn haft. As ik na Troas reisd, dor dat Evangelium von Christus to predjen, un utfunk, dat de Harr dor ne Deer för mi opjemaakt haud, haud ik aver innerlich nich Freed, denn ik funk mienen Broder Titus dor nich. So nehm ik dor Ofscheed un reisd na Mazedonien. Aver Gott sie gedankt, de ons in Christus immer siegend wiederfiert un bruukt andre met Christus bekaunt to maken, un so as sik en scheener Geruch verspreedt, ons bruukt Christus överall bekaunt to maken. Wi sent för Gott unjer de, de gerett woren, ok unjer de, de verloren gonen, so as en scheener Geruch, de Christus verbreedt. För eenen sent wi en Dodesgeruch to'm Dood un för en annern en Levensgeruch to'm Leven. Un wer es imstaund, dat to donen? Wi sent nich so as vele, de met Gottes Wuurt Schacher drieven, om Gewenst to hebben. Wi sent iernst bi de Saak, un so as von Gott jeschickt, reed wi in siene Gegenwuurt as Christus siene Dener. Kapitel 3. Heert sik dat so, as wann wi ons wedder anfangen, selfst to loven? Oder bruukt wi so as eenje andre Breev von ju oder ahn ju, de goot von ons reden? Ji selfst sent ons en Breef op'n Hoorten jeschreven, den alle Maun kennt un laast. Dat es to sehnen, dat ji en Breef von Christus sent, derch onsen Deenst entstonen, nich met Tint, aver met den levenjen Gott sien Geist jeschreven, un dat nich op Steentaflen, aver op Menschenhoorten. Un dit Gottvertruen hab wi derch Christus. Nich, dat wi imstaund sent, irgendwat ut ons selfst to hebben. Wat immer wi foordig bringen, kemmt von Gott, de ons ok bot dor bringt, dat wi imstaund sent, Dener em nieen Bund to sennen, de nich in Buakstaven, aver em Geist es. Denn dat Jesatz fiert to'm Dood, aver de Geist bringt Leven. Aver wann de Deenst, de derch en Buakstaven to'm Dood fiert, de op Steentaflen jeschreven wier un doch verswunk, al so'ne Harrlichkeit över Moses sien Jesecht brocht, dat de Israeliten am wegen de Harrlichkeit nich ankieken kunnen, woort dann de Deenst, derch em Geist jewirkt, nich noch harrlicher sennen? Denn wann de Deenst, de ons de Verdammnis predigt, Harrlichkeit an sik haud, woväl grater woort de Harrlichkeit in den Deenst sennen, de de Jerechtigkeit predigt? Denn wat dor Harrlichkeit wier, es em Vergliek to disse gratere Harrlichkeit kene Harrlichkeit. Denn wann dat, wat nich bleev, Harrlichkeit an sik haud, woväl gratere Harrlichkeit woort dat an sik hebben, dat dor blifft? Un wiel wi disse Hopnung hebben, reed wi gauns brav un nich so as Moses, de sik en Sleier över 't Jesecht trock, dat de Israeliten nich sehnen sullen, wo siene Harrlichkeit verswunk. Gott haft an ok met Blindheit jeslagen, un dis Sleier hengt an noch vondaag den Dag vör de Ugen, wann se dat Ole Testament lesen. Denn de woort blots in Christus wegjenomen. Aver noch vondaag den Dag, wann se Moses lesen, liggt an de Dack över'm Hoorten, aver wann sik wer bekieren deit, dann woort de Dack weggenomen. Gott sien Geist woort hier Harr jenannt, un wo immer den Harrn sien Geist es, es Frieheit. Nu aver, dat ons de Sleier nich mehr vör de Ugen hengt, spegelt sik den Harrn siene Harrlichkeit in ons, un wi woren so as he vom Harrn, dat es de Geist, von ene Harrlichkeit in de andre versatt. Kapitel 4. Un wiel wi dissen Deenst derch Gott siene Jnaad jekregen hebben, woor wi nich mootlos, aver wat jeheim un schaundhaft es, hab wi afjeseggt. Wi haundlen nich verführerisch un laten Gott sien Wuurt as Wohrheit stahnen. Un graad wiel wi de Wohrheit en Gott siene Gegenwoort kloor vör den Dag bringen, kenn wi dormit vör Gott ok en aule Menschen ehr Jewessen bestohnen. Un wann dor noch ne Daak över ons Evangelium hängt, dann is dat aver mal bi de, de verloren gohnen. Den de Gott över disse Welt em Dunklen helt, dat se dat Licht vom Evangelium von Christus siene Harrlichkeit nich sehnen, de doch gaunz jeneiw Gott liekent. Denn wi predjen nich ons selfst, aver dat Jesus Christus Harr is, un dat wi om sienethaulwen june Dener sent. Denn deselwje Gott, de dat Licht ut de Diestanis erutfoddert, haft ons sien Licht en't Hoort jeschonken, dat wi en Christus Gott siene Harrlichkeit erkannen sullen. Wi haben dissen Schauz aver mau en ierdne Jefäße. Dorüm is et kloor, dat disse övernatierlich Krauft von Gott kemmt un nich von ons. Wi worren von aule Sieden hoort jedrängt, aver komen nich en de Eng. Komen en Verlegenheit, aver vertwiewlen nich. Wi worren najestohnen, aver niemols verlaten, unjerdreckt, aver komen nich om. En onsen Lief droog wi Jesus sienen Dood emmer met ons, dat Jesus sien Leven aun onsen Lief ok vör den Dag komen kaun. Denn wi, de dor leven, sent om Jesus sienethaulwen emmer en Dodesjefohr, dat Jesus sien Leven ok aun onsen stoaflichen Lief to sehnen is. Dat meent dann, dat de Dood en ons aun de Oarbeit is, aver dat Leven is en ju aun de Oarbeit. Aver wiel wi em Gloven denselwjen Geist haben, so as jeschreven steiht: Ik jleev, un dorüm hab ik jeredt, jleeven wi ok, un dorüm reed wi ok. Wi weten ok, dat de, de den Harrn Jesus vom Dood opwuuk, ons met Jesus toop opwöken woort, om met ju toop vör am to stohnen. Dit passeert aule om junethaulwen, dat de Jnaad, de sik emmer wieder verspreedt, de Oorsaak sennen mucht, dat Gott derch de vele Menschen ehren Dank riklich verharrlicht woort. Dorüm woor wi nich mootlos, wann ons uterliche Mensch ok to Grund jeiht, aun innerlichen Mensch woor wi aule Dag nie. Denn onse leichte Lieden, de wi hier derchgohn motten, schaufen för ons en aule Ewigkeit ne Harrlichkeit, de hiermet nich to verglieken is. Denn wi kieken nich na daut, waut to seenen is, oba na daut, waut nich to seenen is. Denn waut to seenen is, is för dise Tiet. Waut oba nich to seenen is, is ewig. Kapitel 5. Wi weten oba, wann ons Zelt ut Ierd, en daut wi hier leven, daaljebraken woort, dann hab wi en Hus em Himmel, nich von Menschenhenj jebut, oba von Gott selfst, un daut ewig blieven woort. So lang as wi en dit Hus sent, hab wi äwa maunche to stenen un muchten aul jieren onse himmlische Wohnung äwa ons haben, denn wann wi jekleedt sent, woor wi nich onen Kledung to stonen komen. So lang as wi en dit Zelt wohnen, hab wi secher noch to stenen, denn wi sorjen doaräwa, nich onse Kledung to verlieren. Wi muchten leewa, daut ons de himmlische Wohnung äwajetrocken wort, daut dat Stoafliche aun ons vom Leven äwanomen wort. Un Gott selfst moakt ons hierto reed un haft ons aul sien Geist aus ne Auntohlung jejeevt. Doarom bliev wi jetroost, denn wi weten, so lang as wi en disen Lief wohnen, se wi noch nich tus biem Harn. Hier leev wi em Gloven, denn wi sehnen am nich. Wi sent oba gaunz jetroost. Wi wudden leewa onsen Lief, en dän wi wohnen, verloten un tus biem Harn sennen. Doarom do wi ons mäajlichstet, am to jefaulen, eendoont auf wi hier sent ooda aul tus bi am sent. Denn wi motten aula vör Christus sienen Rechterstohl komen, daut en jieda eena doano för siene Woakjen kriggt, aus he em Leven hier em Lief Goodet ooda Slajchtet jedonen haft. Wiel wi weten, waut daut meent, den Harn to ferchten, proov wi Menschen för am to jewennen. Gott weet jeneiw, waut wi sent, un ekj hop, wi woaren ju em Jewessen jrod so bekaunt. Daut es nich, daut wi ons ju noch emol vörstalen wellen, oba wi jäwen ju ne Jeläajenheit, met ons stolt to sennen, daut ji de auntwuaden kjennen, de bloos no daut kjikjen, waut för daut Uag es, un nich opp daut, waut em Hoaten es. Oba wann wi to wiet gonen, dann es daut för Gott. Se wi oba bi nichterem Verstaunt, dann es daut om junethaulwen. Denn Christus siene Leev drifft ons doato, wiel wi jleewen, daut eena fa aulem jestorwen es, un doarom sent wi aula jestorwen. Un hee es doarom fa aulem jestorwen, daut dee, dee doa läwen, nich mea fa sikj selfst läwen, oba fa dän, dee fa an jestorwen un vom Doot oppjestonen es. Doarom see wi en en Mensch nich mea, waut hee aus Mensch en dise Welt wia. Wi haben soogoa Christus aus Mensch jekjant, oba soo kjanen wi am nich mea. Dann, wan irjentwäa en Christus es, es hee ne niee Kreatua. Daut Oole es vegonen, daut es aula nie jeworden. Dit kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft un ons daut Aumt jejäft, de Veseenunk to prädjen. Daut es, daut Gott en Christus wia un de Welt met sikj selfst veseend un de Menschen äare Sinden nich mea jäajen an hilt, un haft ons daut Wuat von de Veseenunk aunvetrut. Doarom sent wi Christus siene Jeschekjte, soo aus wan Gott ju derch ons vemonen wudd, bedd wi ju en Christus siene Städ: Lot ju met Gott veseenen. Dann Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind, daut wi derch am ver Gott jerajcht worden. Kapitel 6. Un wiel wi siene Metoabeida sent, ermoon wi ju, doafäa to sorjen, daut Gott siene Jnod fa ju nich vejäfs es. Dann hee sajcht: Aus de aunjenäme Tiet hia wia, hieed ekj ju, un aus de Dach kjeem, ju to raden, holp ekj ju. Kjikjt emol, de aunjenäme Tiet es nu. De Dach, ju to raden, es nu hia. Wi lajen kjeenem waut em Stich, wuaräwa see sikj steeten kjennen, daut äwa onsen Deenst nich jelastat woat. Wi bewiesen en aulem, waut doa väakjemt, daut wi Gott siene Deena sent. Em Trubbel, Noot un Angst bliev wi staunthauft un jeduldich. Uk wan wi en en Oppruar jeschloagen un enjestoppt woaren, uk wan wi schwoa oabeiden, schloplose Nachten haben un hungren motten, wi blieven jeduldich un leeftolich, vestentlich un em Heiljen Jeist, en woare Leew hool wi ons rein. En Gottes Krauft räd wi de Woarheit, un onse Jewäaren sent rajchts un linkjs Jerajchtichkjeit. Wi woaren jeieet, uk jespott. Von ons woat Goodet, uk Schlajchtet jerät. Un wi woaren fa Oppdrenjlinje jehoolen, sent bekaunt, oba woaren aus Framde behaundelt, stoawen un doch läwen wieda, woaren jeschloagen, oba komen nich om, haben Trua, oba sent emma froo, oam, un doch woaren väle derch ons rikj, haben nuscht, un doch besett wi aules. Wi haben to ju Korinta sea frie jerät un onse Hoaten fa ju wiet opjemoakt. Daut es nich, daut ji en onse Hoaten nich Ruum haben, oba ji haben fa ons nich Ruum. Ekj räd met ju soo aus met miene Kjinja. Moakt june Hoaten mau wiet op. Lot ju nich met Onjleewende toopspaunen. Denn waut kaun Jerajchtichkjeit met Onjerajchtichkjeit to doonen haben? Ooda woo kaun Licht met Diestanis Jemeenschoft haben? Kaun Christus met Belial stemmen? Waut haben Jleewende met Nich-Jleewende toop? Waut haft Gott sien Tempel met Jetzen to doonen? Denn wi sent dän läwendjen Gott sien Tempel, soo aus Gott säd: Ekj woa en an läwen un unja an waundlen. Ekj woa äa Gott sennen, un see sellen mien Volkj sennen. Doarom sajcht de Har: Velot an un sondat ju auf. Habt nuscht met Onreinet to doonen, dann woa ekj ju aunnämen. Ekj woa jun Voda sennen, un ji sellen miene Säns un Dajchta sennen, sajcht de aulmajchtje Har. Kapitel 7. Leevste Frind, wan ons dit aula vesproaken es, dan well wi ons nu von aulem reinjen, daut ons Lief ooda Geist besudelt, un en Gottesforcht heilich läwen. Moakt bi ju em Hoaten Ruum fa ons. Wi haben kjeenem Orrajcht jedonen, wi haben kjeenem en de Grunt jebrocht, wi haben kjeenem utjenutzt. Ekj saj dit nich, om ju to vedaumen, denn ekj hab ju daut aula ea jesajcht, daut ji en onse Hoaten sent, met to läwen, uk met to stoawen. Ekj hab en grootet Vetruen en ju, ekj räd sea huach von ju, ekj sie derch ju ut dem Grunt ermootigt, soo daut miene Freid en onse Trubbels werkjlich groot es. Denn aus wi no Mazedonien kjeemen, haud wi kjarpalich kjeene Ru. Wi worden von aule Sieden jedrenjt. Doa wia Striet om ons un Forcht en ons. Aver Gott, de de Unnerdrückte treest, treest ons doaderch, daut Titus keem. Un nich bloos doaderch, daut he keem, aver uk derch dän Troost, wuaderch he weer jetreest worden, aus he ons jun Verlangen, jun Truer un jun Besorgnis fa mie metdeeld, weer miene Freid noch jrata aus vörher. Daut ekj ju derch mienen Breef trurig jemoakt haud, es mie nich leed. Wan mie daut uk leed deit, daut ekj ju derch mienen Breef jestaat haud, daut wia oba nich opp lang. Doch nu sie ekj froo, nich doaräwa, daut ekj ju Truer veruasoakt haud, oba daut jie doaderch jun Läwen enderden. Gott kunn jun Truer no sien Wellen utnutzen, daut jie derch ons keen Schoden haben. Truer, dän Gott wirkt, wirkt en ons en Omkjieren, wuaderch wie selig woaren. Un daut woat ons niemols leed woaren. Oba Truer, dän de Welt wirkt, wirkt den Doot. Kjikjt emol, waut de von Gott jeschekjte Truer en ju fa en Verlangen un en drinjenden Iewa jewirkt haft, june Onschult to bewiesen, waut fa en Oaja, ne Forcht, en Iewa, en Rach. Un jie haben en aul dit bewäsen, daut jie en de Sach onschuldich sent. Aus ekj ju schreef, wia daut nich om däm sienethaulwen, dee daut Orrajcht jedonen haud, uk nich om dän sienethaulwen, dee unja daut Orrajcht jeläden hauden, oba daut jie selfst en Gott siene Jäajenwuat seenen kunnen, woo ierenst jie daut met ons hoolen. Dit es, wuawäajen wie jetroost un mootich sent. Wie wieren nich mau selfst ermooticht, oba freiden ons bowen aulem, daut Titus soo froo wia. Denn jie haben aula metjeholpen, am em Jeist opptofreschen. Ekj haud ju ver am jelooft un sie doamet nich to Schaunde jeworden. Denn soo aus wie unja ju sest nuscht aus de Woarheit jerät haben, haft sikj daut uk aus Woarheit erutjestalt, wuaran ekj ju ver am loofd. Un siene Leew fa ju es noch soo väl jrata, wan he doaran denkjt, woo jehorchsam jie aula wieren un woo jie am met Forcht un Zettren oppneemen. Ekj frei mie doato, daut ekj mie en aulem opp ju verloten kaun. Kapitel 8. Onse Breeda, ons es daut doarom to doonen, daut jie weeten sellen, waut Gott siene Jnod fa de Jemeenten en Mazedonien jedonen haft. Dee haben en äare Trubbels, en dee see soo hoat vesocht worden, en äare groote Oamoot ut Freiden äwa aule Moten jejäft. Ekj kaun met Woarheit sajen, daut see soo väl jäwen, aus see kunnen, un sogoa mea, aus see kunnen. Un gaunz ut sikj selfst prachaden see ons iernstlich, om daut Väarajcht mettohalpen, de Heilje to unjastetten. Un dit nich mau soo, aus wie jeräakent hauden. See jäwen sikj no Gott sienen Wellen ieescht den Herrn han un dann uk ons. Un wiel Titus met dit Jnodenwoakj aunjefongen haud, spornd wie am aun, iernstlich doabi to bliewen, bot daut wudd foadich sennen. Jie sent en aulem soo rikj, daut jie em Gloowen un Reden, en Erkantnis, en Iernst un en june Leew to ons uttieeknen. Seet uk doano, daut jie en dise Jnod toom Jäwen uttieeknen. Ekj saj dit nich jebeedent, oba ekj mucht dän Iernst en june Leew met aundre äaren Iernst vejlikjen. Denn jie sent met onsen Harn Jesus Christus siene Jnod bekaunt. Wan he uk rikj wia, he wort om junethaulwen oam, daut jie derch siene Oamoot kunnen rikj woaren. Un hia es mien Rot, waut fa ju en dise Sach daut baste es to doonen. Tojoa wia jie de ieeschte, nich bloos to jäwen, oba uk dee daut Verlangen doano hauden. Dann moakt de Sach nu foadich. Siet jrod soo iewrich, daut Woakj derchtofieren, aus jie wieren daut auntofangen, un jäft doano, aus jie haben. De Gow es aunjenähm, wan eena wellich es to jäwen, doano aus eena haft, un nich doano aus eena nich haft. Miene Meenunk es nich, ju ne Laust opptolajen, daut aundre daut leicht haben sellen, oba daut jie ju unjarenaunda uthalpen. Nu hab wie toom Äwajen un kjennen jane jäwen, wuan daut fält. Un wan jane mea haben, aus see bruken, kjennen see ju uthalpen. Dit es om uttojlikjen. Soo aus jeschräwen steiht: Wäa väl jesaumelt haft, haft nich to väl. Un wäa weinich jesaumelt haft, haft nich to weinich. Gott sie jedankt, daut he Titus daut en't Hoat jeef, om ju soo besorcht to sennen, aus wie sent. Denn he neem nich mau jieren onse Ermahnung aun, he neem de Saach so iernst, dat he ut sik selst hankeem. Un wi haben den Broder met am jescheckt, de för sien Deenst am Evangelium von aule Jemeenten jelooft wort. Un noch mehr, de Jemeenten wählde sik am, met ons to reisen, dissen leeftoljen Deenst derchtofieren, den wi deden, om Gott to ieren un to bewiesen, wo jieren wi halpen muchten. Wi proven aule Beschuldjungen vörtobiegen, de dat met sik bringen kunn, so'ne grote Gow om Plauz to bringen. Wi strengen ons aun to donen, wat nich mau för Gott, ober ok för Menschen racht es. Un wi haben onsen Broder met an metjescheckt, aun den wi veel Mol jesehnen haben, dat he ne Leev för de Saach haft, de nu ober noch ieverjer es, wiel he so'n grotet Vertruen en ju haft. Wat Titus aunbelangt, dat es mien Partner un Metarbeider unjer ju. Un onse Breder sent von de Jemeenten jescheckt, un Christus wort derch an jeehrt. Dorum bewiest disse Mana un de Jemeenten, wurom ji an goot sent un ok waut onse Ursaak es, so goot von an to reden. Kapitel 9. Dat wudd al to'm Äwerjen sennen, wann ik ju noch äwer den Deenst aun de Heilje schreev. Denn ik weet, wo wellig ji sent to halpen, un ik hab ju al bi de Mazedonier jelooft un jeseggt, dat de in Achaia al to Johr reed wieren to halpen. Un jun Iever haft de mieeste aunjespornt to jeven. Ober ik scheck de Breder han, om secher to maken, dat et nich mau ladje Wieed wieren, wuamet ik ju jelooft haud, ober dat ji, so as ik jeseggt haud, wudder reed sennen. Denn, wann von de Mazedonier wer metkeem un sehnen musten, dat ji nich reed wieren, musst wi, onen von ju to reden, met ons Vertruen en ju to Schaunde woren. Dorum docht ik, dat wudd goot sennen, wann de Breder al vörut kemen un regelden dat, waut dor noch fehlt, om de grote Gow reed to haben, de ji versproken, dat et ne Gow es, de ji jieren un nich jedwungen jeven. Un ik sag ju, wer sporsam seit, wort ok sporsam arnten. Un wer riklich seit, wort ok riklich arnten. Un en jieder sall daut, waut he sik em Hoaten vörjenomen haft to jäwen, met Freiden jäwen un nich jedwungen. Gott freit sik to dem, de dor jieren jeft. Un Gott kaun ju aule Jnodengowen riklich schenken, daut ji emma vollop haben un riklich Goodet doonen kjennen, soo aus jeschräwen steit: He haft siene Sot utjestreit, he haft de Oame jejäft, siene Jerajchtichkjeit woat emma bliewen. Un he, de den Seimaun Sot toom Seien un Broot toom Äten jeft, woat uk ju met Sot vesorjen un june Jerajchtichkjeitsarnt vermehren. Ji woaren no aule Sieden rikj jemoakt, daut ji bi aule Jeläajenheiten riew utdeelen kjennen. Un dan woaren vele Gott fa de Gowen danken, de se derch ons von ju kjrieen. Derch disen Deenst, den ji doonen, sorj ji nich mau fa daut, waut de Heilje bruken, de wirkt uk daut, daut Gott von vele jedankt woat. Wiel ji ju derch disen Deenst tru bewesen haben, woaren vele Gott dorför danken, daut june Woakjen un jun Gloowensbekjantnis met daut Evangelium von Christus stemmen un uk daut ji an un aule aundre soo riklich metjeholpen haben. Un wiel Gott ju butajeweenlich groote Jnod bewesen haft, haben se en Velangen, fa ju to bäden: Gott sie jedankt fa siene Gow, de Wieed nich beschriewen kjennen. Kapitel 10. Ekj, Paul, ermoon ju en miene leeftolje, frintelje Enstalunk, de ekj derch Christus hab, ekj, de ekj schwak un kleenlich sie, wann ekj ju ver mi hab, oba brow un jlikj to, wann ekj wiet auf sie. Ekj bäd ju, lot daut nich bie dor komen, daut ekj woa motten soo driest sennen, wann ekj kom, aus ekj met de räkjen to sennen, de doa meenen, daut onse Jesennunk bloos menschlich es. Wann wi uk en dise Welt läwen, doawäajen es ons Kaumf nich ut weltlichem Driew. De Jewäaren, wuamet wi kjamfen, staumen nich ut dise Welt. De haben ne Gotteskrauft en sikj, wuamet wi aules doolbräakjen, waut faust un secha stonen saul. Wi riemen met aulen Striet op un met aules, waut jäajen de Erkjantnis opsteit, de von Gott kjemt, un nämen aule Jedanken faust, daut de Christus jehorchen motten. Un so bold as ji woaren jehorchsam sennen, se wi reed, aule Onjehorchsamkeit to strofen. Ji seenen Ding bloos so, as de von buten sent. Wann sik irgendwer secher es, daut he Christus aunjehiert, dann lot am doaraun denkjen, daut wi jrod so goot as he uk Christus aunjehieren. Un wann ekj ziemlich frie von de Krauft räd, de de Har ons jeef, ju to buen, un nich ju en de Grunt to brinjen, doamet woa ekj mie nich schämen. Ekj well ju nich dän Endruck jäwen, daut ekj ju met miene Breew ängsten well. Dan eenje sajen, siene Breew sent strenj un wichtich, oba en Persoon moakt he nich en grooten Endruck. Un wann he rät, es doa nich väl doahinja. Lot soone Menschen doamet räkjnen, waut wi en onse Breew wieren, doano woa wi uk haundlen, wann wi ieescht doa sent. Wi wudden daut nich woagen, ons met dee to vejlikjen, dee sikj selfst lowen. Dee weeten äwahaupt nich, waut se doonen, wiel se sikj aun sikj selfst mäten un sikj met sikj selfst vejlikjen. Wi woaren met ons nich äwa de Moten stolt sennen. Wi woaren en de Grenzen bliewen, dee Gott ons jestalt haft, om uk bot ju to komen. Dan wi straken ons nich äwa de Grenzen, as wann wi nich bot ju komen wieren. Dan wi wieren de Ieeschte, met Christus sien Evangelium bot ju to komen. Un wi stiegen uk nich äwa de Grenzen, met en aundren siene Oabeit stolt to sennen. Wi hopen doarop, daut onse Oabeit unja ju sikj doano utdehnen woat, as jun Gloowen tonehmen woat, so daut wi daut Evangelium noch en Lenda prädjen kjennen, dee wieda auf sent as ji. Dan wi wellen ons nich doamet lowen, waut en aundra aul jedonen haft. Wäa met irjentwaut stolt sennen well, sull met daut stolt sennen, waut de Har jedonen haft. Aunjenehm es nich dee, dee sikj selfst loft, oba dee, dän de Har loft. Kapitel 11. Ekj hop, ji vedroagen daut, wann ekj mie nich gaunz jescheit benehm. Daut es äwens, waut ji aul doonen. Dan ekj sorj om ju so as Gott selfst. Dan ekj hab ju en en Maun, daut es Christus, aunvetrut, daut ekj ju am aus ne reine Junkfru väastalen kaun. Oba ekj fercht, daut ji, so aus Eva von de hinjalestje Schlang vefieet wort, uk em Denkjen kjennen erjefieet woaren un von june Onschult en Christus aufkomen. Dan, wann wäa kjemt un ju en aundren Jesus prädicht aus dän, dän wi ju prädjen, ooda ji en aundren Geist kjrieen aus dän, dän ji aul haben, ooda wann wäa en aundret Evangelium brinjt aus daut, daut ji aul aunjenomen haben, lot ji ju daut gaunz goot jefaulen. Oba ekj tal mie nuscht weinja aus dise gaunz butajeweenelje Apostel. Un wann ekj em Räden uk nich so jeeeft sie, ekj hab oba Erkantnis, un daut hab wi ju no aule Sieden kloa bewäsen. Ooda hab ekj doamet jesindicht, daut ekj läaja stieech, so daut ji huach stonen kunnen, daut ekj ju Gott sien Evangelium omsonst prädijd? Ekj beroowd aundre Jemeenten un neem Loon von an, daut ekj ju deenen kunn. Un wann mie irjentwaut fäld, aus ekj bi ju wia, brukt ekj kjeenem to Laust faulen, dan de Breeda, dee von Mazedonien kjeemen, sorjden fa mie. Ekj hab doaför jesorcht, daut ekj fa ju opp kjeenen Wajch wudd ne Laust sennen, un woa daut uk wiedahan so doonen. Un so secha aus Christus siene Woarheit en mie es, woat mie en gaunz Achaia kjeena en mienen Stolt opphoolen. Wuarom? Wiel ekj ju nich goot sie? Gott weet, daut ekj ju goot sie. Waut ekj doo un wieda doonen woa, doo ekj, dee dän Grunt wajchtowaschen, dee no ne Jeläajenheit sieekjen, de Aunerkjanunk to kjrieen, daut see met daut, waut see doonen, met ons jlikj stonen. Daut sent Läajesapostel, vefiererische Oabeida, dee sikj vekjleeden, Christus siene Apostel to likjnen. Un kjeen Wunda, dan Soton selfst vekjleedt sikj aus en Enjel ut dem Licht. Doarom es daut nuscht Grootet, wann siene Deena sikj uk utjäwen, Jerajchtichkjeitsdeena to sennen. Latsten Enjes woaren see arnten, waut äare Woakjen vedeent haben. Ekj saj daut noch emol: Lot kjeenem mie fa en Noa hoolen. Oba wann ji doonen, dan nehmt mie opp aus en Noa, daut ekj uk en bät puchen kaun. So aus ekj nu met mie selfst puch, es nich so aus de Har räden wudd, oba so aus en Noa rät. Un wiel vele met sikj so puchen aus de Welt deit, woor ekj daut uk doonen. Un wiel jie selfst soo kluak sent, vedroag jie de Noare soo goot. En Werkjlichkjeit duld jie irjentwäm, dee ju vesklooft un utnutzt un sikj oppdrengt un ju em Jesecht schleit. Ekj mott to miene Schaund toostonen, daut wie doatoo to schwak wieren. Oba woarenn irjent sest wäa brow es, sie ekj selfst krakjt soo brow. Sent see Hebräa? Daut sie ekj uk. Sent see Israeliten? Daut sie ekj uk. Staumen see von Abraham? Daut doo ekj uk. Sent see Christus siene Deena? Ekj räd nu soo aus een Noar. Ekj hab mea jedeent. Ekj hab väl schwanda jeoabeit, sie foakna enjestoppt worden, sie dolla jeprielt worden, sie foakna en Doodesjefoa jewast. Von de Juden hab ekj fiefmol 39 Heiw jekjräajen, dreemol word ekj met Stangen veheivt, eenmol word ekj jesteenicht, dreemol sluach mien Schepp toom Wrack, un Dach un Nacht brocht ekj opp em deepen Meer too. Ekj sie schia emma opp de Reis un sie derch de Riefa en Jefoa jewast, derch de Reiba en Jefoa jewast, en Jefoa unja de Juden, en Jefoa unja de Heiden, en Jefoa en de Städa, en Jefoa en de Wiltnis, en Jefoa opp em Meer, en Jefoa unja ontrue Breeda. Unja Laust un Mieej, derch väl slooplose Nachten, foaken en de Kold jehubbert, un hungrich un darstich onen Äten jewast. Un buta aul dise utalliche Dinj drekjt eenem Dach un Nacht de Sorj om de Jemeenten. Wäa es schwak, wan ekj nich schwak sie? Wäa woat vefieet to sindjen, daut ekj doaräwa nich oppbrenn? Wan ekj puchen mott, woa ekj met daut puchen, daut miene Schwakheit ver den Dach brinjt. Ons Har Jesus Christus sien Gott un Voda, dee eewich sull jelooft woaren, weet, daut ekj nich lieej. En Damaskus leet Kjennich Aretas sienen Stautskommandaunt äwa de Staut wöaken, om mie fausttonämen. Oba ekj word en een Korf derch een Fensta en de Waunt eraufjeloten un jlept am ut de Henj. Kapitel 12. Ekj mott noch wieda rüm räden, wan daut uk nuscht halpt. Ekj woa oba doavon räden, waut de Har mie openboat un seenen leet. Ekj kann een christlichen Maun, dee 14 Joa trigj, auf he noch em Kjarpa ooda aul butem Kjarpa wia, weet ekj nich, daut weet Gott, dee word em dredden Himmel enjenomen. Un ekj weet, daut dis Maun, auf he noch em Kjarpa ooda butem Kjarpa wia, weet ekj nich, daut weet Gott, dee word em Paradies enjehoven. Doa hieed he Wieed, dee nich uttospräakjen sent, un een Mensch nich wieda vetalen dorf. Von sonen Maun woa ekj rüm räden, waut ekj von mie selfst nich woa, buta daut ekj von miene Schwakheit räd. Un wan ekj von mie uk noch rüm räden wudd, doawäajen wudd ekj noch keen Noar sennen, dan ekj wudd de Woarheit räden. Ekj doo daut doawäajen nich, daut kjeena mea von mie denkjen saul, aus he von mie sitt ooda von mie hieet. Un wiel dise Openboarungen soo waut Grootet wieren, word mie, daut ekj met mie nich sull stolt woaren, een Stachel aus Sotons Enjel en Fleesch jeschekjt, mie to kwälen. Ekj hab dän Harn dreemol doarom aunjehoolen, daut mie daut veloten mucht. Oba siene Auntwuat wia: Miene Jnod es aules, waut du brukst. Miene Krauft es dan aum stoakjsten, wan du schwak best. Doarom räd ekj aum leefsten von miene Schwakheit, daut Christus siene Krauft en mie to seenen es. Doarom sie ekj en miene Schwakheit gaunz mootich, wan äwa mie om Christus sienethaulwen jeschullen woat un ekj en Noot un schwoare Tieden jerood un derch Vefoljunk ne Angst äwa mie kjemt. Dan, wan ekj schwak sie, dan sie ekj stoakj. Ekj sie met mien Rümräden toom Noar jeworden, oba jie haben mie bat doa jebrocht. Jie hauden von mie sullt goot räden, un wan et met mie uk nuscht es, ekj sie en kjeenem Faul weinja aus de Apostel, dee no june Meenunk soo huach erut stonen. Waut een Apostel uttieekjent, word unja ju jeduldich derch Tieekjens un jewaultje Wundawoakjen bewäsen. Wuaran es et met ju weinja aus met de aundre Jemeenten? Buta doaran, daut ekj von ju nich Läwenshelp neem. Vejäft mie daut Onrajcht. Nu well ekj toom dredden Mol hankomen, un ekj woa ju uk dit Mol nich ne Laust sennen. Dan ekj sieekj nich daut, waut junt es, oba ju selfst. Denn latsten Enges es et nich, daut de Kjinja fa de Elren sorjen sellen, oba de Elren fa de Kjinja. Ekj woa jieren mie selfst un aules, waut ekj hab, fa june Seelen hanjäwen. Wan miene Leew fa ju soo äwagroot es, es daut de Uasoak, wuarom jie mie nich soo leef haben? Oba lot et sennen, soo aus et well. Ekj sie ju nich to Laust jefollen. Oba soo aus jie sajen, daut ekj hinjalestich sie, hab ekj ju derch Lest to Hoole jekjräajen? Hab ekj ju derch irjentwäm utjenutzt, dän ekj hanjeschekjt haud? Ekj schekjt ju Titus un noch en Brooda met am. Deed Titus ju utnutzen? Haundeld wie nich no een un dänselwjen Jeist un jinjen beid deselwje Wäaj? Jie haben aul dise Tiet jedocht, daut wie ons ver ju rajchtfoadjen wullen. Wie haben, aus soone, dee en Christus sent, en Gott siene Jäajenwuat to ju jerät. Un leewe Frind, aules, waut wie doonen, es, om ju opptobuen. Ekj fercht, wan ekj hankomen woa, woa jie nich daut sennen, waut ekj wensch, daut jie sennen sullen. Un ekj woa nich daut sennen, waut jie wenschen, daut ekj sennen sull. Ekj fercht, daut ekj bie ju Striet, Aufgonst, Oaja, Beleidjunk, Schempen, Pludren, Stolt un Onordnunk auntrafen woa. Ekj fercht, daut Gott mie biejen woat, wan ekj noch emol hankomen woa, un daut ekj äwa väle em Trua jeroden woa, dee noch nich omjekjieet sent un sikj noch nich von äare Onreinichkjeit un Hurarie un Weltlost jereinicht haben, en dee see bat nu jeläft haben. Kapitel 13. Dit woat nu daut dredde Mol sennen, daut ekj hankom, un waut emma väakjemt, saul derch twee ooda dree Jetieekjnisse bestonen. Ekj woarnd ju aul, aus ekj daut tweede Mol doa wia, un nu, daut ekj noch nich doa sie, schriew ekj aun ju, dee verhäa jesindicht haben, un aun aul de aundre, daut ekj kjeenem verschonen woa, wan ekj nu hankomen woa. Wiel jie Bewies doafäa velangen, daut Christus derch mie rät. Hee es nich schwak, wan hee met ju omjeit, oba es kraftich en ju. Un wan hee uk en Schwakheit jekjriezicht wort, nu oba läft hee derch Gott siene Krauft. Jrod soo sent wie en am uk schwak. Wie woaren oba derch Gott siene Krauft läwen, om ju to deenen. Unjasieekjt ju selfst, auf jie em Gloowen stonen. Prooft daut selfst ut. Weet jie daut nich selfst, daut Christus en ju es, buta wan jie de Proow nich bestonen? Ekj hop, jie woaren seenen, daut wie de Proow bestonen haben. Wie bäden Gott doarom, daut jie nuscht Onrajchtet doonen muchten, nich om Menschen to wiesen, daut wie de Proow bestonen haben, oba daut jie daut Rajchte doonen, soogoa wan et soo lat, aus wan wie daut verfält haben. Jäajen de Woarheit kjenn jie nich stonen, kjennen oba doafäa sennen. Dan wie freien ons doaren, wan wie schwak un jie stoakj sent, un doarom bäd wie uk, daut jie muchten vollkomen woaren. Daut es, wuarom ekj dit schriew, ea ekj hankom, daut ekj dan, wan ekj ieescht doa sie, nich woa motten de Krauft bruken, ju doltorieten, dee de Har mie jeef, ju opptobuen. Tolatst, miene Breeda, siet froo, doot waut rajcht es, siet jetroost, siet jlikjjesonnen, siet frädlich, dan woat de leewe Frädensgott met ju sennen. Jreest ju unjarenaunda met en heiljen Kuss. Aule Heilje loten ju jreessen. Mucht onsen Harn Jesus Christus siene Jnod, Gott siene Leew un dän Heiljen Geist siene Jemeenschoft met ju aula sennen. Amen.